Yes, soldier. You again. Yes. Pastor, no vex o. I wan ask you. You and Jesus dey drink garri? Yeah. Abi, you too, you don ask us make we talk the small small things wey we dey do. We don talk. You no go talk your own, make God forgive you too. Oh. He's a man of God. Why, how can you ask such a question? So man of God no dey sin? Oh, please. Man of God no dey die? He's a man of God. You no dey go hell? Oh. Abi? Na true you dey talk. Make you no think say na conspiracy o. Abi na I get that one, mark me word. But mark you what? The man is a man of God. You're not supposed to be asking such a question in the first place. Pastor no dey sin? Excuse me. You no dey go hellfire? Excuse me. Pastor, don't answer. Listen, brethren. I have said it before. If there is anything you people think that is wrong with me, why don't you speak out? Speak out. Speak out. Eh? Minus one. Okay. Part of them. Okay. Speak out. Let me hear you. Yes? You get something? Yes. Mami Sophia. Mrs. Pastor. Pastor, please. Oh, fine. I need to do my own confession before we end these studies. Please. Okay, go ahead. Pastor, in all that you've mentioned, I mean, among them all, I think I'm guilty of having the spirit of the tiger. That spirit of anger. Yes. Oh. No, I'm guilty of that. Pastor's wife. Anger. Spirit of the tiger. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Indeed, God is here. God is here. Thank you. I am quick to angry. And whenever I get angry, there is always this thing that comes on my mind. Pastor, I hate you. Because you are the cause of my anger. No, no, no. That's all. That's all. You are the cause of my anger. Ọwọ́, ọwọ́ n'elu ụwa. You are the cause of my anger. Don't talk to him like that. Pastor. This is embarrassing, you know. You poor no, see, forget this your brochure. Leave your brochure. He's a man of God, eh? It is written in the Bible that touch not my anointed. I know what? Oh, you don't know. You never. This is pastor's wife o. They know their deeds inside the house. Fool. You say this is an alligator. It's an allegation. This is allegation. Allegation. In wife. Pure propaganda. Proper way. Thank God say na wife talk am. No be me. No be me. Talk am. You from him wife o. At least you see, I dey share the things. No be all pastors go go heaven. See them. I wait now. Power. I be man, I no be woman o. No tell a lie to me. Of course, you never be a woman. Pararam, parararara. This thing. Oh. Pam, para. This thing. Yeah, let them inside. Hey, Basket. Play. Oh my God. Ne opanyin bɛko a, hwɛ wo wedeɛ. Hwɛ wo wedeɛ. Na wetin? Na wetin? Ɔdɔ yɛ ewu, ɔdɔ mi sika. Fast, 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 fast. You don't know how to play this game. See how you're wasting time. Like, hey, play this thing. I want your love, we. No, like if I play this one. Because I you. Hey, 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 hey. Aha. I chop am now. Na wetin? You no see am? Abeg play, play, play. This small thing wey you for play, wey you dey do unnecessary skills. Eh? You see the way I will My friend, my friend, my friend. I will This thing you are doing is not necessary. You know it. It's okay. It's, It's just a draft, so you are doing unnecessary things which It's all right. Play and stop talking. But why? Oh, Jesus. Let me play here. See, no matter where you go play, you no go chop me. So push any C there, let's play this thing. You're It's all right. Oh. Where I go play? Confused. I be man, I no be woman, no, don't tell a lie to me. Let me tell you something. The next time you take any seed of mine, I'll stop playing. I didn't take your seed. I'm telling you, I'll stop playing. The rate at which you dey chop me, I no dey like am. Na me be the only person wey go Czechoslovakia, sorry, Colombia. I go play draft. Before I know, gbawai, gbawai, gbawai. I close No draft. Problem. Have you finished? Very soon, Play, very soon, play, I'm going to take to Madagascar, you know. Ajua. Okay, wait. Before I do this thing, I have to dance. So Dance wetin? I have to dance because I'm come to win you at a faster rate. To your failure. Wait, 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 wait. Play now, Look, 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 look. You dey look at me. I know when you talk say I dey look now. One, two, three, four, Yeah, five. Basi. Basket. How many? Count am. Count am. Or you no go better school. Play, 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 play. One, two, three. Three more to go. Play, play, play. And Another one, another one, another one, another one. Guy, look at where the seed is. Look at where my seed is here. No, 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 e dey here. You dey sure? Yeah, e dey here. I chop you. Hold on. Which down? Which down? You put what down? Put it down. What down? Go chop sand. Who go chop sand? Dey craze? I go chop sand. Put it down. Ah. Na you never reach this level. I know say you never reach this level. Put it down. Just put it down. It's down already. Play. Put down down. Put down down. Ladder, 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 eh. Our Lord Jesus is a ladder. Play, play, play. Ladder, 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 eh. Our Lord Jesus is a ladder. Ladder, follow, follow me, ladder, oh, follow me, ladder, oh, follow me, ladder to heaven. Follow me, ladder, follow me, ladder, follow me, ladder to heaven. Me ladder to heaven. My friend, be careful. Oh, I know. Wait. Yes, I'll wait, but put it down. You never reach that. You allow me to make a talk now. This small thing wey I just do, just dey do this thing. I just wan test you. I wan, you know, see, I know, I wan know whether na your papa dey lie or na you dey actually wetin dey talk now. He tell me say you blind, you no dey see. You wan test me, eh? You wan test me? Why? So now you can't turn devil wey dey test Jesus. Eh? Then let me tell you, really? Is that what you think? Because it's like what your father said is true. I don't know whether it was true or wrong, because I heard you were suffering from stroke. Comfort. Thief! Thief! Put it down! And Take it and put it down. You took two. Take it and put it down. And yes. Na your papa na him coach me. So if your papa na him coach me, wetin you think say your papa be? He be international akrofo. Eh. He be international akrofo. International. At least he cross sea. Do am international. What of your papa? Your papa be local man. Put the seeds down. I no go put am. Do your worst. You wan fight me? Eh. Fight me now. Fight me. You want to see the worst side of me? Eh? Fight you go do. Tell me wetin you go do. Eh. So you want to see the bad side of me? Eh? Wasiasi. See, let me tell you, you no yet see the bad side of me. If you see the bad side of me, I can take this thing to crash your head. Crash your head. Yes, I will crash your head. Me Boja. You go crash Boja head. I will tell you to smile. Charlie, I will do you something. See, forget this brofu o, this brofu wey dey speak anytime. Na me tell you say make you no go school. Wey dey confuse people. I remember those times when they were telling you go to school, go to school, go to school, you never go school. Wey me I go school learn English. Na dey, my friend, put this thing down. Fight me. Do your worst. Put this thing down. Do your worst. If I no go, put this thing down. Oya now. Put it down. Put wetin? Put it down. See, put this one down, including those one between those two things, between that matches sticks. Put it down. Put it down. You dey craze. Ah. So you want to see whether I'm crazy or not? You dey craze. Yeah. You wan make I disorganize? See. Wait, ah, what you go do? See, put it down. You no know me o. Who be you? Forget say, forget, see, no think say you go use this your oversized body, na sickness na hold you. You no know who I be. This your mouth odor is causing trouble. Very soon, even if I'm sitting in front of you, I'll start putting filters in my nose. I no blame you. You say na mouth odor because you never brush this morning. Put it out! This here. See, make I tell you. No try me o. I'm suffering. Put the seats down. And if I don't? I go slap you. You slap me. Put it down, big fool, my friend. Put it down. See, you see your life. Hey, hey! Boja! Boja! Big fool. Time don reach for you to keep person. This thing you are doing is a complete iota of foolishness. You, forget your size. You are a fool. You have small brain. You have short memory. Forget your size. Put it. Forget my size. I talk you see. Forget your size o. Forget your size o. I go finish. finish you. So right now, I want to be my height, eh? Beat you, eh? Think of whether I'm taller than you. See, let me tell you something. You just size o. I'm not even going to stand up. But just by sitting, I can even slap you here and there with my just one hand. I'm telling you. If you allow me. You better sit down. It's for your own good. What is this? Mortal Kombat? Or what? Sit down, sit down before I discipline you there. Yes, I will try. Me Gboja. See, this thing you are doing, I'm even going to put it down. See, it looks like rap. You dey try me Gboja. What you go do? Ja. Na Gboja you wan try. If I give you this one, na seven. Seven. This is going to be David and Goliath. This is David. This is Goliath. Come and try me. How can you look at your size and say David and Goliath? I'll give you uppercut. Have you watched David and Goliath? I've reduced. You dey craze? Na wetin dey shout you? Na you dey do me. For common draft, na you dey steal. Eh? Local cromfo. Because this boy catch you, now you wan come fight. You wan take this your body wey be like ant. Talk sense to his head. Wey, in fact, wey akpeteshi don suck finish. Now you wan go take fight this boy. You dey craze o. Eh? You people are supposed to be fighting. Dey shout like wey don talk over shout. Dey craze. Killing my destiny and failing my plan. I catch you that with just a scan. Looking in my eyes and calling it fun. How I go do am? I just for Sean. And the money I dey send, and the relationship I dey send, I must confess. Always you see. And the flirting I dey flirt, and the feelings I dey get, I am depressed. All be juju. Finding the sign, I saw the bright, and it came that I see the light. Picking the phone, I saw the call. Not only that, I just foresaw. And the parties with the brain for skinning me in pain, hitting me with clay. Oh, what a day! Thinking that we could play a game, Sana, oh baby, it was a shame. Why you dey do that? Why you dey do that? Why you just play your brother? Just play your brother for the game. Why you dey do that? Why you dey do that? Why you just play your brother? Just play your brother for the game. Flying high, you pulled me back. See myself, what a slack. Spending my money made me handicap. I never knew it was a crap. Now see me high, waving the flag. Hands for clap, champagne pop. Come to the dancing floor, give me hug. Oh, guys, only sly, no more sweetie pie. Edru baby, I hear no sound. No option than to hit the ground. You see me self, you dey frown. But my house have, I get my crown. Hello, this be hello? I'm sorry, I'm sorry.